Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hosanna. Poubauhmei zanc khou guangmei kamei tei sangaymei e. Poubauhmei zanc khou guangmei kamei tei sangaymei e. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan di tho. Mpeyna meic zaeng gaymei, Ravguangc ta thuanc kumei nai e. Guangc David now Michelle ha. Guangc David rui na kariak latdanv khou phungc dat lana, Jerusalem khou guangmei ganv khou, neihla lang a, Guangc David hei Ravguangc ta thuanc kumei ganv khou, guangc the twmei muna, kamei hei alamh thau the tu e. Alamh thaumei khou hei karam lam hei zaucsi hakpui za de the, katuang pheyban puan piumei guay hei kathing ngam thaupui za de the. Half naked guanhpui za de the. Kumhmei ganv khou kanow Michelle rui na, as, sei mu guangc lun hei sarin ding thi dui, bangpui guay hu khou lian ngam bam ding the twna saloumei khou ta, Guangc David rui na ai thu Ravguangc ta thuanc ku nina, Ravguangc khang lamh bam tu e twna salou kumna. Ana mi tuang Bible bam zauc key de tiki, kanow Michelle tei ngana mak ge twmei hei, hei suklou rap tuang. Ana aniu Ravguangc ta thuanc kumei ha, kadadak aniu tuang Baptist tuang church nunc khou ha, system maintain sw lang a, strict sw lang bi zaeng khou rui na, Ravguangc ta thuanc kumei tei aniu guay pat ngam ma tuang. Meic guay hu khou baanc zay thauna, Hallelujah, praise the Lord twna mik ta ngui kai khang meic zak tuang si, ata zauc bam puni twna ni. Kaling thu tizauc ni tuang. Tiki Ravguangc ta thuanc kuna baanc zay thauna, Ravguangc khou huayneyna bammei mataeng rui thu thu zauc ni ma tuang tiki, ai rui piu guangmei tuang pheyban de thu tizauc ni tuang. Heipui ti how gaymei kum ning e twna zaucloumei kiu thu thu neihlamei nai tuang. Meicpu hei muang tai cho twna salouna zaucloumei tu thu, neihlamei naina rungloumei tu thu taleina thu lani tuang. Piu bammei puan piu puan rai guay hei meic ganv khat ta sakhwang swna, aniu hei how gay khang piuna bam bammei tuang panty khou tei, Ravguangc ta thuanc kumei mataeng guang kan e tui tha, meic rammei rui ata zauc puang e twmei tuang duanmatmei naimei tei, aniu guay church khou kaina nai e. Ravguangc ta zak tuang maeng a, ping tuang rau tuang maeng a, thuanc ku bam khang e twmei ha, meic guayna khou mi tuang lat bammei salou rey ni tuang the. Amen. Nu de ni. Praise the Lord. Kau pat ei liang khou tei ranvmei ti the, ai lanimei thu ni. Praise the Lord. Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan diu. Sei tuang aniu tuang 2026 tuang Palm Sunday khou aniu rui na zauc nimei tuang pary ha, khou hylouna naina bammei, John 12 tuang 12 khou rui na 15 lungc khou hi keyloumei tuang latkaeng ti zauc khang e. Sermon tuang topic e thu, ai ganv khat pu tuang pary khou rui na laa tuang e mi tuang topic latkaeng ha. Tiki katuang content thu, Ravguangc tuang latkaeng kathaymei khou alungning khou kachuloumei tei, sei hei meic guayna bam khou baenglou nimei tuang e. Who in the crowd are you? Meic kangdai ding khou ta, nang hei tabui tuang group khou tei kazauh tu cho? Palm Sunday pum ha, aniu rui pary king guangmei khou akhatni ai rui ni twna speaker peyna ra bammei ta chulou e, amuang khou rui kahakna mei khwang di the twna raclou kummei tuang pary khat e. Palm Sunday nung Poubauhmei Jisu rui na Jerusalem khou guangc swna gutpui ganv khou meic guayna rui na Hosanna kau the ki, Poubauhmei Jisu ta nimmei tuang chakuansian zingbangc akhatni irailou thuan thu, kata cross khou thaengluai dat nina de twna kau e twna, aniu hei mi tuang pary hei chu guang thena. Maansei kangdai rui na Hosanna kau ngalana, kangdai rui na Jisu ta cross khou thaengluai dat nina de twna samei khou ha, mei tuang Passion Week tuang hapta lung khou maansei hei kalang kanei patna bam kum, akhatni Nongmaizing nungc Palm Sunday nungc tuang congregation ta Thursday nungc tuang congregation ti le twna lungning kalaina Jisu ta swluai khang kau dat kan kum twna preaching hei tagut re. Mei kini lungning kalaimei asaekc nai bammei khou ta chumhmei nai e. Kummei ki aniu rui na Palm Sunday tuang pary hei zauminna Bible bam kathumh padeih khou zauc keymei kan khou ha, mi tuang Palm Sunday nungc bam bammei tuang maansei tuang lulung ta kalang peyna nai bam khwanmei ta, sei hei kalang kathumh patna aniu meic guayna zauc cham zauc kho twna karian e. Khou guang dungcna bammei aniu meic guayna ha, aniu lungc bammei tuang kandih ha, meic guayna connect sw ngam ma lungc bammei tuang kandih de. Ai arana lungc kan the tw ta nuh mak ge. Ai hei kabam akhat khou tazik sik sikmei bam khou dupna lungc kan the ta nuh mak tuang. Aniu guay hei mi tuang kandih khou group group swna sei hei lungcna bam bammei tuang lungning connect swmei, tamzuan ngammei tuang kalang kalang katuang idea mot manamei maansei nunc kalang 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 bam bammei tuang ding khou ta ai ni twna mi tuang group akhat khou thu kadam lana bam bam tuang. Kana mi tuang Palm Sunday nungc tei ni twna, meic kumhmei tuang maansei kalang kalang patna Poubauhmei Jisu ta ariuna bammei nungc tei, nang tabui tuang group khou bam tu cho twmei ha, aniu Bible bam kathumh padeih zauc lana, aniu rana aniu ta identify sw dat khang sw kho twna karian e. Crowd meic kangdai twmei hei maansei ganv khatna rui sini kahaw makmei khat chana mak ge. Aniu tuang kandih khou business sw bammei kaguay rui ni crowd ti ha la ni. Players, ball palup bammei, cricket sana bammei kaguay rui ni crowd twmei ha kahaw e, entertain sw e. Sei hei pastor, leaders nunc, preachers nunc rui ni crowd twmei ha meic kangdai hei kahaw e. Sei hei aniu meic guayna guang dungc kairap tu khou ai khou dungcna kakhan bammei ha, timik kathuih, nungmaizing kathuih hei Palm Sunday thi gay ne twna lungning kakhan pat. Kalam thu bam tei sei hei dungc chan mak bam thena se. Heikumna tin tiat tiana nungmaizing pum dungc bam thi gay ne. Ravguangc tuang latkaeng dinhmei nunc khang ni kahaw tuang. Actor, actress guay khang ni crowd twmei hei kahaw tuang. Business guay khang ni crowd twmei hei kahaw tuang. Players nunc khang ni crowd twmei hei kahaw tuang. Aniu meic guay ni meic kangdai ding khou ta, aniu guay hei lay tatna bam bammei tuang e twna aniu sei hei muh lang ni nai. Ai thu kahawmei twna sa bam nuh e ke thu, kahaw mak nga nuh makmei tuang area peyna nai. Even politician guay nganvna mi hei kahawna bammei tuang e. Ravguangc tuang latkaeng khou aniu meic guayna zauc chamlou khang Matthew 21 tuang 10 tei aniu Bible sin guangmei guay rui na phak pana zauc chamlou khou. Matthew chapter 21 tuang verse 10 tei aniu meic guayna zauc chamlou khou. Matthew 21 tuang 10 tei aniu meic guayna zauc cham keymei kan khou Ravguangc tuang latkaeng khou kumna salou e. When Jesus entered Jerusalem, the whole city was stirred and asked, "Who is this?" The crowds answered, "This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee." Who is this? Jisu rui na Jerusalem kaidai khou guang swna gutmei kang khou, mi tuang kaidai tei sau kaliu thau the twmei ha Bible khou hylouna nai. Meic ganv khatna sini kapy ngang thauna gut bammei pu hei Jisu ta zauc lak ge ngam dat mak khe. Meic guayna hei lungning khou karang thau the. Kummei kang khou lungning khou zauc nimei thay nimei naina, meic guayna matingna zauc the. Kaidai hei ilang lang thau the twna sa e. Mi tuang maansei kangdai rui na Hosana kauna gut the. Poubauhmei Ravguangc ta thuanna gut the. Gutmei kan khou hei, mi tuang meic kangdai khou tei group akhat hei lang bammei ding khou tei bam bammei ki, Jisu thow cho twmei hei kalun thay mak tuang. Jisu rui na guangc swna Jerusalem khou gutmei nei ta, meic kangdai ding khou tei, maansei kangdai akhat rui bam bam dat tuang. Jisu gutmei ta phaeng how tuang. Tadanv kuang silana Hosana kau bammei tei ni how tuang. Jisu rui na mi tuang gada ruc khou tei dungcna gutmei ta, kuanniam ruc khou dungcna gutmei ta kamei how tuang. Kummei ki mipu thow cho twmei tu thay mak tuang. Kadaeng khou, kathei khou, kahu khou Hosana kau bam tuang. Ravguangc zanc khou guangmei kamei tei sangaymei e twna kau bammei tuang khwan tei kamei sw bam tuang. Kumna kaniw lungning khou zauh mak nga ngam mak nga thu zauc bam tuang. Tiki kaniw muang khou rui than patmei tuang latkaeng hei tabui cho twmei kang khou, Who is this? Mipu thow cho? Sei hei aniu tuang Christian tuang panty khou Jisu thow cho twmei ha thay khang mpeyna kage nai guang ma. Poubauhmei Jisu tuang pary nunc tei thay ma. Jisu tuang lam hei sa thaymei. Jisu rui na talou kummei tuang sarin sarinmei taanv dai, talou kummei tuang lam tei sw lana kathayna bam bam ma. Tiki Jisu Khrista ti hei nang tuang atuang kalloumeipu swna Calvary Cross khou kamei rui guang theiloumei hei, apaap kuaklou khang e, nang paap kuaklou khang e twmei, si sing sing nga laalou ngam makmei, lwmlou ngam makmei, ai hei takumhmei maansei kangdai ding khou tei bam bam tuang cho twmei zaucminna zauc keymei ganv khou ha, Palm Sunday nung Jisu Khrista guangc swna gut pi ganv khou, athei ahu khou bammei guay rui na riu lana Ravguangc ta thuanc kuna Hosana kau bam pi ganv khou hei, mipu hei thow cho twna than bammei maansei tei le khanna de. Church khou member sw bam puni. Taanv nimei tuang thow guay Christian tuang riak khou tei taguang bam puni. Ringhmei latrik khou aniu zanc hi keylou mak san. Tingkauh tatpui maansei tei aniu swnuh mak san. Guloumei tei akhang nang khang si sing singmei laalou mak san. Palm Sunday nung Jisu ta thuanc bammei how tana, Who is this? Than bammei ding khou ta, nang le ai ni kazauh e. Mi kumhmei tuang meic kangdai ding khou ta, kazauhmei Christian nunc swna bam khwan e tw tha, sarinna sansi e. Aniu nu kuanc khou, aniu puipu khou rui, aniu tuang pastor, evangelist, missionaries nunc khou rui, aniu khou preachers nunc rui Ravguangc tuang gaychamv dinc bammei khou tu rui, praise and worship tuang lu gay gaymei tu rui, Bible phak palana Jisu ta laalou mak bam sini, Bible pana bammei khou tu rui, sw tow, kahi towna bam bam sini, lungning khou nang khang di the twmei tuang commitment naina, nang rui theiloumei kiu akhang rap ding the twmei, ai lwm the twmei kai mak san thu, nang Jisu ta thay makmei le khatna de. Jisu thow cho twna than bammei, meic kangdai khou tei bammei le khatna de twmei aniu kakhan khang kage nai. Luk 19 tuang 39 tei aniu meic guayna zauc da khou. Luke chapter 19 tuang verse 39. Luk 19 tuang 39. Mei hei ni maansei tuang kangdai akhat the, Poubauhmei Jisu Khrista rui na gutmei nungc ariu kumna. Some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, "Teachers, rebuke your disciples." Nang ziap nunc ta rimh rimh kei khang phutlou na ro, twna Phariseesmei nunc rui na Jisu khou guangna sa e. Hei ti kasin bammei tuang kaganv khou ta Jisu thow lan cho twmei kalun thay mak nga than bammei kangbu khat. Khoutei Jisu ta aliuhna bammei tuang maansei kangbu khat. Phariseesmei nunc hei Ravguangc tuang siamruai swmei swna kaw paloumei khou tei kaniw hei taanv nimei, ruai nimei tuang thow guay tei Ravguangc siamruai sw bam tuang the twna, Mosi tuang latdanv guay piu bam tuang the twna, Jehova Ravguangc tuang lat tei piuna lungc bammei nunc the, meic nunc khang chamlou biuhmei nunc the twna bam bammei nunc ta Palm Sunday tuang timik nungc kachin karo bammei tuang lulungc tei how rap pi ganv khou ha, neihla ngam mak tuang. Jisu Khrista ta Hosana kau bammei tuang khwan ta, kalungning khou thu khu tuang, kalam thu kalungning khou ti kalakmei padik tuang, kalungning khou ti pian makmei padik tuang, howtimei rui padik tuang. David Nac Mpouh Hosana kau bammei khwan ti kumlou ngam mak tuang. Poubauhmei zanc khou guangmei kamei ti sangaymei e twmei hei kumlou ngam mak tuang. Tiki maansei kangdai Jisu ta ariu khang patna kachin bammei ding khou tei thu, some of the Pharisees khoutei Pharisimei nunc ni bam bam e twmei hei Bible rui sa tuang. Kumna na mi laeng bammei Ravguangc ta thuanc kuna bammei, nang ta thuanc kuna bammei nunc ti hei khamlou nunc ro tw tuang. Jisu Khrista rui na mei nunc rui na thuanc ta mak sini, sei timik thu tauh rui nganvna kamuang naina thuanc kandi the twna, Poubauhmei Jisu muang khou rui sa pat kamei tuang latkaeng ke paloumei kan khou, mi nungc tuang timik, Palm Sunday tuang timik khou, kalak zauczihmei, ai ni Ravguangc siamruai swna bam khwan, Jisu khatni chumhmei latkaeng the ta dingna bam khwan, tiki akhang thu maansei mi tuang crowd tei tiilou ma, ata thu meic nunc guay rui na alat kinglou ma, athei lay chamei guang lana atuang kalumloumei, huayneyloumei, ra bammei pary tei thu king kingloumei thu ma, tiki Jisu thei thu king ta bam, kamei rui duang bammei thu kapwm zuaymei nunc ta duang, zauhbamei nunc ta duang, kaihowlou guaymei nunc ta duang, ai thu kariak latdanv ru ti ngaek suina ngaek bam, meic lu lungcmaanv mak, lat saramh mak, athei ai hu tat bammei kaguay ravchaptatmei sin, tiki akhang thu meic kangdai tei tiilou mak twmei ganv khou hei, tabui tuang si cho twmei kaniw tuang lungning kakhan patmei khou kalakmei nai rap twmei ganv khou hei, John chapter 12 tuang verse 19 khou, So the Pharisees said to one another, See, this is getting us nowhere. Look how the whole world has gone after him. The whole world has gone after Jesus tw tuang the na. Jisu thei tei tat ngam kan the tiki, kamei rui duang bammei thu aniu rui duang nuh makmei pam nunc ta duang bam tuang de ki, Jisu thei tat ngam kan the. Aniu thu thanmei nunc swna bam bam, kariak latdanv ngaek sui bam, aniu thei thu meic guang mak, aniu lat thu meic rui kinglou mak twmei hei how patmei kang khou, Palm Sunday timik nungc ha, lungning kabiumei tuang timik sw tuang, pian makmei tuang timik sw tuang. Mouc kanei tuang pary nai. Mouc kanei pang khou mouc khat thu samkauna sam de tu e. Akhat rui samna mi tuang mouc thei tei lay samku ni twna karammei ki samku ngam mak tuang. Kummei kang khou kalungning khou kakhan patna kamei pian mak zauna bam khou kabangc thangc zauc kei tiki ganv khat pu saupai sil lana kap nuh nimei tuang thiak sw bammei how bi ganv khou samku du ngam makmei mouc ta rui liap kei lana, nang mi tuang kauh thangc sam bammei mouc ta nang kap kei ngam ban dai twna salou twna, kap kei ngam nuh de tiki, atuang saupai khou kage naimei hei ruai hiu thu kage nai e. Mei tuang saupai thei khou hei, kalei khou hei, ruai hiulou lana kap rap tui ti thu, kap ku tang ra mak kamei thei rap pan de tiki ruai hiu maeng a twna salou twna, kamei rui zauczihmeipu samkauna bammei mouc tei kiu swluai ne ti ti thu, ruai hiu kiu ai tiilou pan the twna karana katuang swkaeng hiu sat pat lana tiilou the tu e. Sinthauna kap the ki ku tang ngam mak khe tu ne. Mathangc khou tii da the, phey pat dana, kap da the, kap tang ngam mak khe. Kap tow mak san kamei hei kahiu guay hei phey pat ngam lana tiilou lana kap kakap rap pi kang khou hei kap tow ngam mak khe. Kum rammei kang khou kamei hei mipu daeng khou bam saeng tei suai param the twna sam da khang karam thau rap pi ganv khou thu, kahiu guay tei kamei tiilou ngam la tuang thu sam thau da nuh mak khe. Taw kap nena kap bammeipu tw rui kap tang ngam mak rap twmei kang khou kahiu maeng a sam da nuh mak bammei tuang mouc tei hei kaina sakit the tu. Meic ganv khat ta kalakmei khou rui katuang panty kakou khoumei tuang leaders ganv nei tuang pary nai. Meipu ni swsui the twna kamei chap chana church khou kamei Ravguangc tuang latkaeng dil lana meipu tuang pary hei king gay ding e, ravsui ding e ta meic peyna guang a king bam pi za the. Kum bammei ganv khou hei mi tuang kaidai khou tei crusade dai laenglou dana, leaders, preachers gaymei khat guang dat the tu e. Guang lana kamei hei pary ra nimei tuang ganv guang bi gang meic guayna rui na, as pary ra chuimeipu guang mak de tu e. Katuang pary king khou twna meic guayna rui guang kariu the tu e. Guang lana meic guayna king mak ram twmei kan khou ha, khang e pary ra chuimei the twna bam bam reymeipu tei kalungning kabiu the ta. Mei hei kakhou kabiumei guang the. Ai hei san dinc bammei ki, meic nunc ni atuang pary king ni e twna hei zu guang mak tiki, seina guangmeipu tuang pary king e twna masei zu ta bam tu kum twna ta kalung kabiu thaumei kang khou Ravguangc rui kata kachuloumei ha, nang tuang lungning khou kalakmei padik the. Nang tuang lungning khou kalakmei padik the. Mi tuang kalakmei ta nang rih ngam khou tu tuang nai tu di tho, rambaihmei sw dat ri tho. Nang rui kalakna zauc bammeipu khang tei huayneylou ti tho. Pary ra chuimeipu twna ding bam twna meic guayna rui guang king lana bam bammei, kamei rui na kalakna bam bammeipu khang tei rav kalum thaumei ganv khou tei rui na, katuang kalakmei tuang, mamamei tuang paap kaguay tei maan kani ta, lungning guay maan kani ta. Pharisees, Sadducees mei nunc, Palm Sunday nung kalak mamamei rui padikna dungc bam khwan tu. Sei hei, aniu tuang Christian tuang phuamling kaguay khou, maansei mpeyna lungning khou kalakmei rui manna bam bammei, zauczihmei rui manna bam bammei, howti howlakmei rui manna bam bammei maansei mpeyna nai. Nang lungning khou ni kalakmei rui lungpuamhmei tii patlou, mamamei rui nang ta tizip nuh mak, nang ta titu nuh mak twna nang ta sw kaguakna bammei, nang kai kaigeymei lungcthau kamei ta zauclou nang lung kabiu, nang kai kaigey khou bammei alau nunc taanv gay dui gay phangmei gang lung lung kabiu, ganv khat lungctan thau bammei ta zaucna lung lung kabiu tw bammei tu di tho. Palm Sunday nung Pharisees mei nunc rui Jisu Khrista ta mamana zauc bammei tuang spirit ta aniu khou nai e twmei hei khat chamu dam. Mi tuang lungning ta Palm Sunday tuang tingmik, sei tuang tingmik, kadaw chamei lana aniu khou rui na lapat khang sw kho twmei hei ai karian e. Aniu meic guayna Ravguangc ta thaymei nunc sw kho. Luk 19 tuang 37 le 38. Luke chapter 19 tuang verse 37 khatni 38 khou hyloumei tuang latkaeng na tei heikumna ai pa palou ni e. Mi tuang Bible bam rui na lungning khou mpeyna katiuloumei akhat sw e. Luke 19 tuang 37 khatni 38. Ravguangc tuang nthanmei latkaeng kumna salou e. When he came near the place where the road goes down the Mount of Olives, the whole crowd of disciples began joyfully to praise God in loud voices for all the miracles they had seen. Mi tuang Bible bam zaucloumei kan khou, the whole crowd of disciples began joyfully to praise God. The whole crowd of disciples twmei the, mi tuang Bible bam pamei khou alungning khou struck twmei ha. Meic kangdai bam bamna Hosanna kau bammei tuang ding khou ta, Jisu ziap gaanv ruhna kaneina ramh bammei, Jisu ziap swna Jisu thei layna bam bammei, Jisu rui charyn charynmei taanvdai taanna guangmei khou, Jisu Jerusalem tat pan the tw twna lay chamayna, Jisu thei layna guang kamei nunc, nang khat Lazarus ta theihmei khou rui tiringcthaumei nungc tei kadam lana howlou kamei nunc, Jisu tuang charynmei gaychamv tei kinglouna lungcthau bammei nunc, the whole crowd of disciples, meic kummei tuang crowd rui na, mi tuang Palm Sunday nung Poubauhmei Jisu Khrista ta neihla changna Hosanna kau e de. Sa aniu tuang panty khou Jisu ta kalun thay changna, lwmloumei le kazauhna, Jisu hei apoubauhmei e. Akhou ramh khat chana mak bam nuh e. Akhou ramh khat chana gaymei nai twna meic ganv khat ta kida nuh khang, ai meic kumhmei maansei twna sa nuh khang, kachaeng kaphut lan mak bam sini, ai kumhmei ta Jisu Khrista rui gulou khang guang rap pumei hei, Calvary Cross khou theiclou rap pumei hei, aram phuam, aram tana, alungning gay makmei, simei kaguay ta khiu than cham thanlou rap pumei hei, Poubauhmei Ravguangc nang ta thuan mak nga, thow ta thuan nina, nang rui sa bammei tuang gaymei cham kaguay, nang rui na dinclou kamei tuang charyn charynmei tuang gospel, nang rui na nang baanv de taanc pat kamei tuang charynmei tuang miracles kaguay tei how pi ganv khou hei, ai nang ta thuanc ku mak ngam mak ge twna tatna bammei, meic kumhmei tuang lwmloumei nunc tei Palm Sunday nung meic kangdai rui na Hosanna kauna thuanna bammei, Meic kumhmei tuang group khou tei aniu kazauh bam di cho twmei ha, aniu rana sei hei zauh khang kage na. Mi tuang maansei kangdai kathumh rui na, Hosana nungc kau bam nungc ta, Palm Sunday nungc tei guang kariu lana crowd tw bammei meic kangdai tei form sw kan tuang e. Phariseesmei guayna ding bam tuang, tiki kalakmei rui padik tuang. Meic kangdai rui na mei khou tei ding a, Hosana kau bammei ta kaniw ni mating a, til lana zauc bam khou ta ni nuh e na. Kaniw thei hu Hosana kau bammei khou kau ranv bat mak sini, Hosana, Hosana na sana tanglum bam puni. Tiki mipu thow cho twmei thu thay mak pi zaeng kha rui na, mipu thow lan cho twna than bammei group kha. Group kha rui na Jisu Khrista thei lay samei na ngangmei khou tei, Jerusalem gut pi ganv khou ai Ravguangc ta thuancku mang thow ta thuancku na, mipu di the Messiah kiu, mipu di the Israelmei guangc kiu, mipu di the Poubauhmei zanc khou guangmei kiu twna Hosana kau bammei tuang group khat nai tuang. Aniu tuang muang khou rui patmei tuang Hosana khwan ha, mei tuang maansei kangdai kathumh khou rui na patmei khwan khou tei, ai tabui ding khou kazauhna, mei tuang Palm Sunday hei participate sw bam tuang cho twmei, aniu ryanrana kakhanna zauc kei khou twna karianmei tuang e. Sei kum tingkum aniu meic guayna mi tuang bam khou guang ding towna, Ravguangc ta thuanckuna bammei aniu tuang panty tabui nungc luailou pan cho twmei thay mak ge. Kun kiu mi kumhmei ganv laatow dat ni, laatow dat lak ni thay mak ki. Sei tuang mi tuang Palm Sunday timik meic guayna ta Ravguangc tuang thanmei latkaeng khou rui na, diangna nangniw khou kariatlou nimei, khaenglou nimei thu, Hosana kau bammei tuang kangdai pang khou, Jisu ta kalun thayna lwmna kau bammei tuang Hosana kauhmei pang khou tei aniu meic guayna kazauhmei sw khou, Calvary Cross khou theiclou khang lungc guang kameipu Poubauhmei Jisu Khrista e. Kumna aniu ta kaman kei mak nga, aniu guay hei guloumei laatow the. Kummei ki Poubauhmei Jisu rui thu aniu ta thuak pat nimei khou kazei keilouna, kapanty tii patlouna kaman keilou kan tuang e twmei aniu muh rui khou, Poubauhmei Jisu Khrista zei ta ramh sw ramh sak makmei tuang sw rui khou twna Ravguangc zanc khou kariatlou nimei tuang e. Ravguangc suaihiam gayna laatowmei sw kan diu o. Hallelujah! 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 Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan diu. Amen.